Күндү Хаҥалас улууһун олохтоохторо, чуолаан төрөөбүт Төхтүрүм нэһилиэгин олохтоохторо, улуус баһылыга Олег Валерьевич Иринеев, күндү доҕоттор! Дорогие жители Хангаласского улуса, от всего сердца поздравляю вас с национальным праздником Ысыах! Быйыл Саха норуотун төрүт ыһыах күнэ кэлбитинэн итиитик-истиҥник ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Бу билиҥҥи ыарахан кэмнэргэ норуот культуратын сүтэрбэккэ эрэ төрүт дьарыктарынан салгыы дьарыктана турара ынырык ирдэбиллээх буолла. Онон биһиги бары төрүт тылбытын, төрүт культурабытын, төрүт абыычайдарбытын салгыы сайыннарарбыт туһугар күүскэ үлэлиэххэйиҥ. Баҕарабын эһиэхэ ыстаал доруобуйаны, элбэх ситиһиилэри уонна дьолу-соргуну, байылыат олоҕу.